Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 105 Rawa FM, Your Lifestyle. Kembali lagi bersama Yeni tentunya, rekan Rawa FM, di acara yang ditunggu-tunggu tentunya selama 1 minggu ini, yaitu acara Marbalos Pantun. Bertepatnya di edisi 8 Februari ya, 2022, minggu kedua ini. Jadi seperti biasa sudah hadir bersama Yeni tim Marbalos Pantunnya, ada Pak Sam, tapi sebelumnya mohon maaf ya rekan Rawa FM, karena untuk edisi malam ini kita hanya 1 jam saja, sampai jam 9 saja. Biasanya kan sampai jam 10, karena ada sedikit hal yang tidak bisa disampaikan ya, jadi agak terpotong, mohon maaf untuk itu. Jadi untuk mempersingkat waktu, langsung saja ya Pak, kita buka acara Marbalos Pantun untuk edisi malam hari ini. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu maradu kupkup sisorkot, artina na dijai dohot na di, songon i dohot na baribangon siambira, songon i dohot na baribangon siamun. Di borngin ni ari on, tepatna di ari Salasa, malam Rabu, marsuo hita mulak ima dalam acara berbagi. Jadi tu maradu koum-koum, ise na get marpartisipasi naron on, bisa ma hami dihubungi melalui nomor 06342 5394. Sanga pe dongan melalui nomor seluler nami naron on di 0822 9999 6105. Nah, jadi pantunna pantun bebas, bisa pantun agama, bisa pantun muda-mudi, bisa pantun adat, bisa muse pantun nasehat, bisa pantun lain. Syaratna bahasana angkon sopan. Nah, jadi tu maradu koum-koum mulai on bisa ma dihubungi hami, ima di melalui nomor 06342 5394. Sanga pe di 0822 9999 6105. Nah, jadi tu maradu koum-koum sasudena, salamat borngin ma, ima tu Mama Ayu, na adong di Palopat Maria, songon i dohot na adong di Apolu. Anggo adong na masuk, ita tarimo. Halo, salamat borngin marbalas pantun. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dohot ise do i koum, nangon dia on? On ma Bapak Yakub, Pak. Au di on si Ardika. Ima si Bayon Toma. Olo da, olo da, olo da, olo da. Sabotulna da bo, madung di calong do sabiroto, na di lambung ni kobun pege. Sabotulna da bo anggo au madung do huset suara na i huboto, cuman kop-kop ta i tong porlu ingkon mambege. Halo? Halo. Iya. Abang Ono. Halak Ono, parau borok. Aha ma dongan jabat, baen nangkin jabat ko tu barumun, te na markabangan do sude dohot sihaporluon. Na santak ma dongan ko dari na malungun, te na bisa do dongan kehe iba markunjung. Alah. Nangkon pe digiling batu ni sali, binoto do na lamot, na dicalok sian torsang garudang. Anggo taringot do boto ho ni sinamot, te na bisa do kadang-kadang iba marutang. Tai musaohon jolo sen bolakang ni radio i ho jolo on. Dang sen jolo ni radio, harana feedback da bo bege da bo. Bolakang ni radio i ho, bolakang ni radio i, ulang jolo ni radio i, harana speaker ni radio i tangkup aha ni handphone i. Nah, baen do, baen do, ulakhon do nangkin pantun nai. Madung, madung, nda feedback be. I do, songon i do baru pintar. Disale ma baya bolon, na disale pake jabu. Ise rohana marbolon, inda jadi di ia use. Memang ndang godang do nasib. Memang ndang godang do nasib ni jabu. Nanggo na mandapot makan. Memang lamu anggo dung halak na so direbut, memang on nokkin nai, on ma salah satu kebijaksanaan. Memang rupaya boi kita tahan dalan. Memang rupaya nasi jagung bagi nasi lihat besok. Nada tola di kubak kue ni. Anggo naung argana do sarupia sanga pe satali. Nanggo tola didokkon songon i, harana jabu pe bisa do dipuyu manjadi tali. Marranting rimbang satembok, na tubu di dolok aek na loto. Pangkuling muanggi aha na lambok, pangkuling besar tarombo. Botul ma da, so kehe tu sibatang kayu, terpaksa do tong anggo na adong disi namot. Terpaksa do tong i harana sistim na mangarayu, terpaksa do pangkuling pe ingkon maradu lambok. Haru pe baya aek na loto, adong pe luai. Haru pe baya aek na loto, adong pe luai di haru kera. Tartosor baya tarombo, adong pe luai. Au nunga tardok ma nunga bagian tinta, madung sabur ma sude non di tobotan. Anggo au nunga tardok bagian cinta, sampe on nunga inda bisa be dohot-dohotan. Inda dia be adi, karana madung. Inda dia be baya, karana cinta membenar terbayang-bayang. Ulang be nimmu be na get marlayang-layang. Magotap bonang nai bisa do i manjadi rarat. Ulang be nimmu na get manjadi tarbayang-bayang. Bisa dope sere pe on marban malarat. Pala do jabat paku berkarat, paku berkarat bisa mangambat. Pala do jabat inda berkarat, maridokkon inda dunia akhirat. Linta ninna pupu na linta. Linta na i ninna disi pupus. Cinta ninna pupu cinta. Na ganup tokkin do rokku tok putus. Linta pe baya linta. Linta baya. Cinta dia cinta. Bagaimana ujung coba banyak tanah. Tu dia iyo lah. Banyak tanah. Banyak tanah. Oh, lo, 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 lo. Jadi tu ke pambaen na he, kehe tu Pakantan. Harana na potpot do sude da dohot gasgas. Jadi tu ke pambaen na he bisa i santan. Te ia pe na so giot pe ia get marbagas. Inda baen, inda baen na so raya tugasna. Inda baen na so raya tugasna. Tugasna mambuat. Inda na so raya dongan marbagas. Harana au, harana inda raya. Bau. Mayo na ko. Alah, anggo taringot tu ni otak tu logos. Na bisa do i mangalilit. Na bisa do i mangalilit tu, na bisa do malilit di bagasan ni gasgas. Anggo taringot dongan mengenai ni pogos, na jabat penghalang dongan da tu na marbagas. Benar do otak tu logos, benar do otak tu logos, otak-otak, benar do ina. Pupu pe iba da bo kehe lari. Asi dongan na sundol nama tu sinonoan. Pupu pe di gogoan na mancari, te nga ra martumpuk antong pangomoan. Bia ma, bia ma ninna baya ko tu sinonoan, sinonoan maro manempel. Bia ma ko martumpuk pangomoan, pangomoan habis-habis marsukatel. Nangkon dongan ditanam ubi. Harana i bisa ma i manna, ahana i andorna i manjadi rarat. Nangkon dongan sipartaonkon anggo tentang judi. Harana on ma na salah satu manjadi keparat. Belum sege baya enter, bisa do i baya. Ikukuya, ikukuya pe baya masih kaget, belum cukup baya Jack Bond. Ua dongan bulan, na bulan Desember na marcalong ma sude dohot ra. Dukut ko pupu ni muna marsikater, ua dongan na mangarti. Taringot ma baya au marabit Lopez, marabit Lopez di Alinian. Taringot ma baya budak Krites. Budak Krites latong nai mata na setar pasari-sari. Oh, olo da. Memang ni rohangku da bo taringot na marabit Lopez. Anggo sala di rohangku di. Dia do Cigadot dalan. Anggo taringot ni rohangku di Kak Princess, sampe sannari ni rohangku na dor dope di dalan. Madung ma baya tu santun, santun na baya maruban. Baya maruban, sudah baya maruban. Anggo tola dongan hami kehe tu Saba, panginum kopi na pe dongan da sian Saba. Anggo tola hami dongan marsapa, aha ma pangidoanmu anggo tentang lagu? Tola ina janji matu, janji matu, maruban, taru, tola maruban lagu. Tarpuk ma jolo tu. Ini mo jangkor tu. Madung do kehe tu Tarlola. Poken na pe disi bia mana poken ni sada ibu. Anggo songon i dongan porlu mangarequest lagu. Pangido ma dongan i don di boru Pasari. Adong do pariban? Adong, lagu ni Bojak Bortung kan? Bojak Bortung. Oh, adong. Ba, salam-salam na maksudnya, arana masalah saya lagu. Salam-salam. Salam-salam. Jadi ma tarimo kasih. Pariban di Boru Sari. Terima kasih. Sada do. Sada do. Hitungnya sari. Sudah free. Na lagi di dalan. Ronaldo, Mahayu, Rizky, sude ma na mambege, Mauliate, horas. Horas. Ima nangkin paneleponta na ro sian si Ardika Rinaldi na bertempat di Tarutung na Dao. Jadi di belakang si Ardika Rinaldi, anggo adong dope ita tarimo mangulakhon. Halo, selamat borngin marbalas pantun. Malam. Dohot ise do ingkon, nangon dia on? Kehe tu Basilam, ulang lupa marsipatu. Ucapkon ma jolo salam, ima awal ni pantunku. Oh. Anggo taringot do dongan da ni salam. Aduh, payak pada dongan aku di bidang. Anggo taringot do dongan da ni salam, ualusi ma waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut ma. Di kantor pos adong si Pandoit. Au do on Siti Aminah boru Pospos, ima sian Sitaratoit. Oh, si boru Pospos do na on. Nah, madung itampulkon antong Asop Siala. Na ditampulkon dohot sada bolon. Pamikiranku madung sala, na husangka do nangkin on sian pangkal dolok. Lanjut ma. Lanjut. Ditutung aso-aso, ulang lupa dohot ikan merah. Adong hubege bulan puaso, ita sambut ma dohot gembira. Memang da anggo harasakna sen, memang da harasakna sen aso-aso na gogo on dipangan sada bayo. Memang da anggo dung dapot tong bulan puaso, mungkin di balik ni rohangku dapot muse ma i arrayo. Itabusan ma da baya parira. Tabo da i bakso, taboan dope da i sate, anggo dung di bulan puaso, put baya ate-ate. Jadi anggo dung songon i dongan da adong aso-aso, berarti ulang beli pupu na mangaramal. Anggo dung do dapot bulan puaso, ipabahat ma dongan da na mangaramal. Lanjut, lanjut ma. Inda adong dope jawab, sada nai don madung ro, inda sada nai tim berbalas pantun. Oh, lanjut. Jadi, lanjut, lanjut, lanjut ma sada nai. Marjagal bakso tu huta tunggal, dung dapot bulan puaso, ulang gari adong puasonta na tinggal. Oh. Mardalanan kehe tu tanggal. Adong disi sarumpun bona ni rante. Iya, hita kadok pe tu puaso na tertinggal, di lain hari te na bisa do digonti. Oh. Lanjut ma. Lanjut. Dibuat ma da pisota, ulang lupa dohot sarungna. Anggo inda tinggal puasota, ulang nian tinggal sumbayang dohot tarawehna. Madung lalu iba tong muse tu Simarsayang, taringot ma da iba tong muse tu Kota Moka. Anggo dung do muse tong da aktif sude dohot sumbayang, dipabahat muse ma da tong na marsadoka. Soban na di Barbar, obanon tu Sipirok, pia do ipal kabar, kabar munu di Pangkal Dolok. Pisang na pisang sitabar, na dialap sian na ik na denggan. Anggo sapai ho tentang kabar, kebetulan kabar nami kabar na denggan. Pangan roti bakar, silua sian Pakanbaru, harana disapai pe kabar, malungun sinatir tu hamu. Anggo taringot da donganda ni Sibar, anggo taringot donganda ni Pekanbaru, bahat disi parjagal radio. Anggo taringot donganda botul-botul di na malungun, silakan ma donganda bonginon pe ro tu studio. Lanjut ma. Lanjut. Lanjut. Tehe tu Sipirok, ulang dibaen mardalan paat, borro tu Pangkal Dolok, waktuna inda sampat. Oh. Ima da. Marpoken ninna tong di na donok, pangunjungna pe sian Sibakua. Mida rohamu tu Pangkal Dolok, bahat-bahat obat hamu silua. Taringot da di Bodang Galasan, na gokan da iba ya di Mandalasena. Taringot da donganda Alasan, warga Staratoit ma i rajana. Terakhir nama daun. Lo. Oh. Marbaju katun mambuat hasobe, sai ma jolo marpantun, harana inda malo au be. Bo. Manuk na dongan Teletabis, na marhais di toru ni Andarasi. Anggo dung pantunna dongan hanuk habis, hami aturkon bahat tarimo kasih. Ditabusan ma baya da hape, na itabusan baya di panti Rautapus. Anggo hamu tong baya inda malo be, berarti sarupa ma on mate kamus. Aduh, aduh. Salam-salam nama da. Oh. Jadi, tu dia nama salam-salam, nah. Buat warga Staratoit sasudena, dohot keluargaku, marga Situmeang. Oh, lo, to, ulang lupa, eh. Marga sasudena, na mambege, sanga di dia pe. Oh, lo da, oh, lo da. Inda lupa tu Bayo Juta, Johan Napitupulu, Bayo Sinaga, keluarga Ipal, na keluarga Ikal di Pangkal Dolok, oh, Mama Ayu di Apolu, Ito Samsudin. Iya, Bu, terima kasih. Anggikku si Fikri na Bujing. Tarimo kasih, Kakak. Dohot sasudena, na mambege, sanga di dia pe. Jadi ma. Jadi. Bayo Rambe di Tamiang. Oh, ulang lupa, na ro ma sanga ia mardandi. Oh, udah, udah, udah. Mangido lagu nama da. Ah, marai laguna? Babagaskon. Babagaskon. Sai sian na boru i do da, na botang ise alakna. Anggo adong, adong, Ibu. Edangku do da boru Pasaribu kan? Adong eda. Edangku do boru Pasaribu. Ibadah. Jadi, Eda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ima nangkin peneleponta na ro sian Siti Amina boru Pospos, sian Sitaratoit. Sitaratoit on dabo mantan gudang ni pantun do dabo. Oh. Na bahat ansan on dabo na jolo pantun. Ala. Gudang ni pantun do on. Jadi di bolakang ni Siti Amina, anggo adong dope na get marminat dongan ikutan sebelum diputarkon lagu, dipersilakan ma dongan ate, harana waktunta on sajom ma ia waktunta dabo on. Harana adong aha nangkin sesuatu hal, makana waktunta inda bisa berkepanjangan sampai 2 jam songon na biaso. Tapi mungkin anggo malam Rabu na get ro, insya Allah kembali normal, kembali mulak 2 jam. Nah, jadi tatarimo mulak. Halo, selamat bongi marbalas pantun. Halo, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sanga i, Bojo do Fitri, sanga i? Dohot ise di dia? Oh, Pertuning Sitamiang. Sitamiang, ate. Oh. Jadi ma dongan. Pola botul do baya on lubis, nanggo jungada on ikan gabus. Pola botul do on dongan bayo lubis, nanggo jungada ra on baya margabus. Oh. Poket-poket tapus parkabangan ni unggas katutu. Botul ma da nara au margabus, asal ma selama botul atau pe tutu. Di tabusan ma da baya indahan tungkus, na i tabusan baya di Sitinjak. Bayo lubis on tong baya jarang do on margabus, te sasakali do ba marbungkak. Pola baya tu janji manahan, ulang sanga dongan lampung malidi. Pola dongan marangan-angan, ulang sanga lupa dohot maridi. Oh, olo tong da baya. Pupu ni na mangan-mangan, tempatna pe tu tonga ni harangan. Ulang pupu na marangan-angan, naron lupa sude dohot na mangan. Olo. Pola botul do on lubis, nanggo jungada on baya tipu-tipu, selalu totop do on baya botol. Pola botul do on dongan bayo lubis, nanggo jungada ra on manipu, sanga pe botol. Di lompit dua ni na sabotohon, na get siluabanon tu nagori sosa. Memang ise halak sipaoto-otohon, ujung-ujungna on mandapot dosa. Pas ma i. Lanjut. Pansur do on baya. Pansur do on na mete-mete, pangayupan ni tipu-tipu. Na hansit ma da dongan na tinggal menek, siop jugu baya mangapu tibu. Landit mustak ninna di belek-belek, na dioban boto ho tu tonga ni harangan. Memang hansit ma da na tinggal menek, male pe iba inda dong halak na marpio mangan. Muda ke hamu tong baya tu Siabu, tolong palalu ma i baya tu Sigalapang. Jotjot do tong baya mangapu silu, jotjot muse martungkol isang. Nada piga halak songon pahu, na mamanjang baya di pangarisan. Nada piga da halak songon au, na mamanjang baya di parkansitan. Sapala do habis ninna sian pangaritan, tontu dapot ma on ni rohangku sada gulai sanga pe gayo. Anggo sapala do rohangku habis on di parkansitan, mungkin-mungkin taon na ro bisa ma on manjadi kayo. Muda ke hamu tong baya tu Roncitan, ulang lupa baya kehe tu Silaia. Bope da hamu baya na mamanjang di parkansitan, ulang lupa bahagia. Jadi pambaen na dongan kehe baya Kalayo, sai na jungada baya tu Tarutung. Jadi pambaen na hiba baya dongan kehe Kayo, sai na jungada baya Marutung. Satidak-tidakna da bomi da dok sayur kalayo, bisa ma on dioban sampe tu pangirkiran. Satidak-tidakna da bomi da dokkon kayo, pinomatna dongan dalam pikiran. Nada tarbaen be da boto hamu tu Simaninggir, harana tong na jungada baya tu Sihepeng. Na jungada be da tarbaen boto hamu marpikir, harana na jungada dope dongan markepeng. Anggo taringot dongan da ni si Penggeng, dao donok do i dongan sian Tijor Koling. Anggo taringot da dongan ni hepeng, na so jungada do da i mangkuling. Pola dung si Penggeng baya da pangarongan, adong do baya hepeng, tepat di dongan di tangan ni dongan. Sugari dong laut tu Pangarongan, bisa di iba tusi satongkin kehe marlayar. Bope hepeng adong di tangan ni dongan, ancogot ni haduanna pasti do i marbayar. Kehe ma da baya tu Sadabuan, na giot mangalap baya harambir. Anggo hepeng niba tong baya di tangan ni dongan, on ma da didokkon singir. Olo da singir, olo betul. Sakali baya dikait puri, dua kali on dikait pandang. Sakali dongan dijagit tondi, dua kali on baya dijagit padang. Anggo sapala do dongan da marduri pandan, dihombarna i ma dongan da bona ni garu. Anggo sapala dongan da jabat di jagit badan. On pe dongan obanon ma on lopus tu pintu kubur. Indun baya sada garigit, ima da baya gadan ni gulaen. Anggo nung jotjot dohot tong baya manjagit, ulang lupa sasakali mangalehen. Molo dibaen baya na margasgas, boti ni galinggang do i siarum lobu. Molo dibaen dongan na marbagas, boti ni dainang do da i baya namboru. Pupu pe nimmu tong kehe tu gasgas. Tai adong disi bona ni mangga do. Pupu diobari ho nimmu na get marbagas, tai na so marbuka dope sampe sadari on pintu jodoh. Kehe ma da tong baya tu Sigumuru, ima topet ma i di ari Salasa. Gotti ni dainang ma da tong baya namboru, tena namboru na jungada manarimo iba. Pola dibaen dongan na manjomur, nangkon tiop do da ora-orana. Pola dibaen dongan na marnamboru, nangkon malo-malo do da mambuat rohana. Pupu pe ditampul sobat porda, singkoru ninna na marsarumaen. Pupu pe didokkon iba na so malo mambuat roha, tai namboru do na so malo marparumaen. Sadari on baya hari Salasa, poken ma i baya di Tano Hudon. Malo do iba baya mambuat rohana, tai pupu iba na dipisikkon. Aha ma da laguna ko? Pendatang haram laguna. Pendatang haram. Pendatang haram, lagu aha, lagu aha de? Tapsel, Tapsel. Simamora. Simamora. Aben na pendatang i da, boi dokkon da, usaka tu na kipersi nasional olo. Adong do kira-kira ni Bapak i? Adong. Apalagi lagu na haram-haram on, taraha do i rasa. Adong. Adong. Anggo songon i salam-salam na nama te. Jadi ma. Salam-salam na terlebih-lebih tu tim Berbalas Pantun. Tarima kasih godang. Ima nangkin tu Bapak i Bayu Lubis, Pak Sam, songon i Pak, Ibu Fitri. Tarima kasih. Dohot sekalian Ibu Princess. Yo. Baik pe na hadir atau tidak hadir. Tu sudena maradu na mambege siaran ni radio Rawa FM on ma da. Olo da, olo da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ima peneleponta nangkin na ro sian Sitamiang, Sihitang. Sitamiang. Sitamiang. Pertuni. Pertuni. Pertuni, Sitamiang. Di balakang nai anggo adong hita tarima mangulakon. Salamat borngin marbalas pantun. Horas marbalas pantun. Horas di na marpantun. Dohot ise koum, nang dia on? Taringot da na mambuat hayu, banon dalu-dalu. Taringot ma baya di au, Mama Ayu na ro sian Ampoli. Olo da, olo da. Memang bona-bona ni hayu, parsakotan ni kain katun. Memang anggo Mama Ayu, na malo i malo on boto hobi de marpantun. Ancogot baya hari Rabu, angkon cepat do i kehe tu Pandaraman. Marontong baya do Mama Ayu sian Ampolu, ita sambut ma dohot tari-tarian. Olo da baya. Lanjut. Marparau da baya mambuat gege. Tu Sirampak baya habang ombas Ambaroba. Soramu pe da baya hubege, magoma i arsak di bagasan roha on. Da baya. Mida dong do dongan da kobut pege. Bisa ma on dipabolak iradi dohot gasgas. Anggo por do rohamu dongan da soraku dipabege-bege. Nanggo sala be cogot ni haduan ro ma ho tu baga. Sadari on baya hari Salasa, kehe ma da marbelanja baya tu Tano Hudon. Anggo tong baya soraku bisa mambaen mago arsak ni roha, nada sala tiop ari au ditelpon. Olo da tong baya. Mambuat salak baya di Sitada-tada. Tu Pangarongan baya sude do i marparau. Anggo iba baya halak na so ada, sude do i baya dongan mandao sian au. Na sude do ni rohangku da anggo hualap na di gargari ni sada gayung. Na sude do da hita on na suada, tai Tuhan ma i anggo na kayo. Muda kehe tong baya tu Mandalasena, dipalalu muse ma i baya tu Paranri. Molo tong baya di hita on na suada, dipagogo ma baya na mancari. Olo da tong. So adong baya hubuat bulung ni siala, ompot do ho baya mangido hayu sitama. So adong baya hubaen na sala, ompot do ho baya mangido marsarang. Pola ma tong baya nangkin au tu Sitinjak, i ma buse na topet ma i au marbaju na rara. Pola ma tong au baya na mangido marsarang, angke gulemu dohot na odor na pait sira. Nanggo sabutulna na adong na sop siala, togu do sabutulna anggo na mangalupan. Nanggo sabutulna dabo adong na sala, cuman saat on lagi inda sompat. Olo da. Ulang ma da liat baya hayu sitarak. Hayu sitarak dioban tu ra ni ate. Ulang ma da niat hita baya marsarang, anggo inda disarak mate. Pupul nimmu tong na manabusi lasiak, na jungada hita manabusi gadapang. Pupu nimmu ulang hita marsarak, tai pupu ho na mangido sirang. Boti na da toda dibuat hayu sitarak, apalagi di tangan niba adong sada balatuk. Boti na da toda da buli hobaran tentang na marsarak, tumagon do dihobaran tentang na marsarak. Olo da, olo. Olo. Anggo dung adong baya hayu sitarak, bisa ma i dioban tu silaia. Anggo inda dong baya hata marsarak, bisa muse ma i da baya bahagia. Ulang ma da tong baya kehe tu Sitinjak, tagonan do baya kehe hita tu Mandalasena. Ulang ma da tong baya hita marsarak, aso taon depan ke hita tu Moka. Bope dongan na bage sadia, nanggo sala i dongan marpoket tu sakumpal bonang. Anggo dung dongan dapot na bahagia, berarti alamatna ma dongan badan nangkan na sonang. Olo da baya. Tu silaia baya na mambuat tania, obanon ma i baya di waktu asar. Anggo dung marbahagia baya di dunia, mudah-mudahan bahagia muse ma i baya di padang mahsyar. Bope na sadia waktu di putu asar, nanggo sala i ditabahon sude do. Anggo dung do bahagia di padang mahsyar, on ma na didokkon na markapal terbang kehe tu surgo. Kehe ma da tong baya tu pasar, na giot manabusi parkarugulo. Marbahagia ma tong hita baya di padang mahsyar, so bergandengan tangan hita los tu surgo. Olo da baya. Madung ma jo baya kehe tu Purut, harana baya giot kehe tu Sibatu. Madung ma jo baya hata ni pantun, harana hita madung mandonoki waktu. Anggo dung do dongan da udan di Sibatu, nanggo sala be dongan dijingkit sude dohot daragaji. Anggo dung do dongan mendekati da musim ni waktu, tumama ayu dongan hami aturhon bahat tarimo kasih. Lewat ma da baya motor Datsun, na lewat ma i baya sian huta Silaia. Ulang ma jo da sai ho na marpantun, on hatia baya hapanasanna. Harana tong baya madung. Apa ma tong waktu tadi, masa di waktu tadi na. Ima da. Oh. Jadi lagu ma pilihan. Ah, maro laguna. Sian taruh laguna. Apa Hah? Pio-pio manuk ni lagu yang tu. Oh, pio-pio manuk. Sangka pio-pio hambing nangkin. Pio-pio mana? Adong dope tu lagu. Oh, godangan do memang harga ni hambing daripada manuk. Oh, bo pe dari sangaja lokro. Jadi, di salam tu na adong ikutan anak SD. Jadi, Bang. Lagi do tinaro salam de. Songon i tu hamu sude na adong di studio. Mudah-mudahan markesehatan, panjang umur. Tarima kasih. Leng bisa tambah tuo di malam Rabu lagi oro. Amin, amin, amin. Sampai ma jolo hatana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ai ma peneleponta nangkin sian Mama Ayu na ro sian Apolu. Mungkin di borngin ni ari on, i ma peneleponta na pangabisan. Harana waktu pe madung mendekati tu jam 9. Jadi tu maradu koum nami sasudena, mohon maaf na sagodang-godangna ate. Jadi muda adong pe dongan SMS munu, ata pe dongan na sian WhatsApp na so sompat ami bacaon, minggu depan dongan ami bacaon pe. Jadi untuk i ale dongan, nda hami dongan na so ratu peleng. Cuman ma dosa uda nindu isi ba. Nda hami dongan na so ra mandongani hamu maradu leleng-leleng. Cuman jam 9 dongan tepat waktu. Jadi dongan pandat tano-tano, na rangging marsiranggongan. Badanta dongan padao-dao, tai tondinta dongan tongtong na marsigomgoman. Martoras ma dongan barini, na tubu di lambok sumur. Sai horas ma dongan tondi madingin, jala panjang di hita sude dongan. Horas, horas, horas. Sai ma dongan acara berbalas pantun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.